Tini tongmani nukya kho. Regional President. Pandani bisingo kaisa joining program nalaikha, tin poribar tei noi voter. Borokno puila o BJP yakarwi Tipra Motha o phaimani bagwi borokno belai belai khe chini party ni wngwi tei ani bektigoto wngwi borokno kha kaham tei lamsogwi. Chwng sai mankha je chini bubagrani netrite chwng chini Tiprasa dophani je odhikar, chini rights no fight khaini thangthani o borok bo tini chini family o phaikha, hani bagwi borokno belai belai khe hambai yapharo. Chini thansani mari, thansani phan chwng teibo rak kha tini borok phaimani bagwi, hani bagwi borokno belai belai khe hambai yapharo. Bini khaibo BJP o ang agi khaimani 4 bosor hai wngkha na, tak hai phano ang bono chajakliya wngwi no ang tak bubagrano chajagwi ang bono oro support rwnai hwnwi no ang tini oro jaga joining rw phaikha.